Greetings kwintloko yebandla enguYesu Kristu, ndizibulisela nakumzimba omhle kaYesu Kristu. Molweni ngale mini ithe yabekwa bucala ukuze sikwazi ukhonza. Siyabulela with such platforms ezenza ukuthi ngale season i-difficult kangaka kodwa yet sibe siyakwazi ukuthi sidlelane ngezwi likaThixo. Amen. Siyabulela kakhulu. It is such a blessing ukuthi still yet kule season imbi kangaka kodwa sibe siyakwazi ukudlelana sive igospel kaThixo. Sizawuthandazana bazalwane, sibulele uBawo ngokuthi esenzelele inceba ingaka sibe siyakwazi ukukhonza ngale mini namhlanje. Amen. Bawo wethu osezulwini, nini ozizinto zonke, siyabulela ukuvuswa nguwe, sibulela for the gift of life, sibulela isipho sothando Thixo wethu othe wasipha sona, sibulela ukufelwa nguwe Thixo wethu, sibulela ubomi obungunaphakade buyi-assurance. Siyabulela Thixo wethu owenza zonke izinto zenzeke Thixo wethu, sincede nakule season Thixo wethu, sikukhonze ngenene nangenyaniso. Siyakubulela ke mnento zonke owenzayo Thixo wethu ukuthi zibe khona iiplatform ezinje, still sikwazi Thixo wethu ukukukhonza. Nale mini namhlanje icawa siyaleza kuwe Thixo wethu ukuthi nawe usincede mnento zonke, ube khona Thixo wethu. Siyakubulela ke Thixo wethu ngalowa nalowa Thixo wethu uthe wamsindisa ngale mini namhlanje. We are praying for leadership Thixo wethu ukuze mnento zonke bayigrante i-wisdom yokukhokelela ibandla lakho Thixo wethu. Sithandazela lowa uthe waphelelwa lithemba kule season, khanyisa ubuso bakho phezu kwabo Thixo wethu, bangaphelelwa lithemba mnento zonke. Siyaleza wonke umntu Thixo wethu ozibonayo Thixo wethu affected Thixo wethu le coronavirus, kwanga Thixo wethu ngale ntsasa namhlanje ungavuselela ithemba elitsha kubo Thixo wethu. We are praying for umzimba wakho Yesu Kristu ukuthi kwanga ungangatyhafi kule season, kodwa Thixo wethu amehlo wethu siwafikise kuwe Thixo wethu ekukhonzeni ngenene nangenyaniso. Sithandaza kuwe ulithemba lokuphila kwethu Thixo wethu, ngoba wena ungumncedi ezintweni zonke. Kulowo wasifelayo wabuya wasivukela onguYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Singabazalwane ke sine birthdays. Ii-birthdays zethu zale nyanga sino-Ayanda Mdluli, eyakhe inamhlanje the 19th. Sibe noThina, Thina ke waziwa ngoNomncinci, eyakhe inge-22. Sibe noSisithobeka, ekaSisithobeka inge-23rd. Sizawucela ke uMama uNgwenya abayaleze kubawo. Enkosi kakhulu. Over to you Mama uNgwenya. Baba wethu namandla wonke, Yesu inkosi yethu onguYesu Kristu, Alpha and Omega, usisiqalo ndisisiphelo. You are the Lion of Judah, unguye undinguye simakade. Nasekuseni nje Moya oyingcwele siyafunga sikuthandaza Moya oyingcwele, sithi wena ungcwele ufanele ukuzukiswa, akekho njengawe simakade, akekho okulinganiswa nawe. Wena Moya osengcwele ilizwi lakho linamandla, lasiphula imithi yemisedare Lebanon. Nangalo mzuzu ke simakade sesikhona kule ndawo, sikhothama ngamadolo Moya oyingcwele, sibizo lwegazi lakho linamandla ngoba yona liyasindisa somhlekazi. Nasekuseni nje simakade usenguye uThixo, usathandazeka Moya oyingcwele, sithi apha apha Msindisi wethu. Siyabonga Moya oyingcwele ngeentsikelelo osipha zona endleleni. Sekukubi Moya oyingcwele kodwa sakuthandaza ngoba wena wethembekile simakade. Sibiza igama lakho elinamandla nangalo mzuzu ke somhlekazi, sithi makwehle Moya oyingcwele. Siyathandaza somhlekazi ngesifo esingaka phandle apha esibulala izwe lonke, sithi Moya oyingcwele tshiza igazi lakho namandla, makubonakale wena unguThixo somhlekazi. Siyabonga ke Mongameli ngempilo zethu, sibonga iifemeli zethu Moya oyingcwele, sesimanyene somhlekazi kweli xesha libi kangaka ke Moya oyingcwele, sibonga wena in the mighty name of Jesus Christ. Father, wena we are holy, utshilo ezwini lakho wena Moya oyingcwele, uthe masize nemithwalo, wena uyasinika ukumphumla ke Moya oyingcwele. Akho nanye into Moya eselungileyo eyothi maselungileyo ikuxake ngegazi lakho elinamandla. Sakuthandaza ke Moya oyingcwele, sitshiza elo gazi lakho nangalo umzuzu Moya oyingcwele, sibiza. Moya wakho Somhlekazi, sibeka impilo zethu phambi kwentethelelo yakho, Moya Ingcwele. Nanamhlanje ekuseni ke Jehova, sendikhona kule ndawo ndithandaza, Moya Ingcwele, ndizobeka impilo yabantwana bakho ababhafayo namhlanje ekuseni ke simakade. Nanku Moya Ingcwele uNtosh Somhlekazi noNomncinci, Moya Ingcwele, sibeka Moya Ingcwele noThobeka phambi kobuso bakho, noAyanda, Moya Ingcwele. Bathululele ke Somhlekazi ngeentsikelelo, iintsikelelo zamazulu, bandisele ke Somhlekazi apho bathatha khona. Sobanikile ke wena Jehova eminye iminyaka on top, bongezeleleke nangalo mzuzu Sosimakade, ubafihle phantsi kwegazi lakho elinamandla, Moya Ingcwele. Indawo ebehamba kuzo sekukuba endleleni, Moya Ingcwele, bakhusele. Ndibabeka phambi kobuso bakho ke nangalo mzuzu Simakade. Ndiyathandaza, Moya Ingcwele, ndikuthembile ngoba wena ndiyayazi, Moya Ingcwele, yonke into esicela kuwe uyosenzela. In the mighty name of Jesus Christ, Father God, wena uyahola, uyathandazeka nangeli thuba ke Simakade. Sibonga wena, sikudumise ke, Moya Ingcwele, sithi Abba, Abba, Somhlekazi. Ayikho enye into yawuphinda siyenze, Moya Ingcwele, singagqithanga kuwe ke nanamhlanje ekuseni, Moya Ingcwele, sithi uyingcwele. In the mighty name of Jesus Christ, Father, wena uyaholy, sikunikeza uzuko nembeko ngegazi nemandla. In the name of Jesus Christ, Father, siyabonga. In Jesus' name, amen. Thank you, Mama. Thank you, Mama Ngwenya, siyabulela kakhulu. Enkosi kakhulu, Mama Ngwenya. Siyayazi ke xa singabazalwane kulindelekile sinikele, sithayide. Iprinciple yoba ngumzalwane ukunikela nokuthayida. Ilizwi lethu lanamhlanje sizalifumana kuSisithobeka. Sisithobeka, sicela usiphe ilizwi lethu lanamhlanje lomnikelo. Over to you, Sisithobeka. Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje izwi lethu lomnikelo sizolithola encwadini kaJeremiah, Jeremiah chapter 2 kuverse 2. Kufundeka kanje: Go and proclaim in the ears of Jerusalem, saying, Thus says the Lord, I remember the loving kindness and devotion of your youth, your time of betrothal, when you followed me in the wilderness through a land not sown. NgesiZulu kufundeka kanjena: Ngikukhumbulela umusa wobusha bakho nothando lwakho usengumakoti, nokungilandela kwakho ehlane, izwe elingatshalwanga. Amen. What inspired me or what captured my attention ngaleli zwi with this chapter, Jeremiah chapter 2, was how the Lord spoke to Israel, and uNkulunkulu, to me it felt like, had this longing of a relationship between him and Israel. And I feel like we can relate kuleli zwi, or to this, yes, to this chapter, because if you look at what is going on around the world today, that relationship with God, ayibonakali kahle. But let's come closer to home, singabi general. Uma ngabe sibuka at our lives no Kristu, at our lives as the church with God, that relationship maybe is not as it was before. Kuleli zwi uthi uNkulunkulu ukhumbula uIsrael esengumakoti. Uthi ngikhumbula ukungilandela kwakho ehlane, the devotion of your youth. This reminds me ukuthi when we were young in the Lord, like a new bride, we were dependent on God. Besimthanda uNkulunkulu and besimlalela yonke into ayishoyo, besihlala silindele ukuthi uzothini. Besimethemba futhi kuyo yonke into ayishoyo. If you think of a bride Umakoti ozoshada uyamthanda umkhwenyana wakhe, uyinikele kumkhwenyana wakhe, inhliziyo yakhe umakoti i-devoted kulo mkhwenyana wakhe, ufuna ukwenza noma yini ukuthi amjabulise and noma yini yokuthi ayigcine le relationship yabo ihamba kahle. So it's the same with us. UNkulunkulu ukhumbula that time. And to flip this around and bring it to offering, it's how we were with God ngeminikelo yethu in the devotions of our youth. Ngenkathi sibasha enkosini, besimthemba uNkulunkulu ngazo zonke izimo zey'mali esihlangabezana nazo. Besimthemba uNkulunkulu, besinikela kuye, sihambise iminikelo yethu, silethe okweshumi kwethu kuye, ngoba sithemba ukuthi yena uma ngabe ethi uzosiprovide, uzosiprovide ngempela. Sithi we were committed ukuthi sifuna ukwenza izwi lakhe, njengoba esho ezwini lakhe ethi, "Lethani konke okweshumi endlini yami ukuze kube khona ukudla endlini yami." So even today I would like to encourage us ukuthi let us go back to that first love that we had for Christ, that we had for God ngenkathi when we found Jesus and we were so grateful and besifuna ukumenzela yonke into. Asizinikele ney'mali zethu kuKristu, sizinikele, silethe iminikelo yethu nokweshumi kwethu endlini yakhe ukuze kube khona ukudla endlini yakhe. Let us still adhere to his principles, because izwi lakhe alijiki. UNkulunkulu uyasitshena ukuthi he's faithful and he's not meant to lie, and uyasikhumbuza ukuthi what he has spoken, it doesn't change and it always comes true. So nathi let us hold on and siqhubeke sifeze imiyalelo yakhe. Uma ngabe uNkulunkulu esiyalela ukuthi asilethe okweshumi endlini yakhe, senze njalo, bazalwane. I hope this word inspires you ukuthi u take time to listen to what the Holy Spirit says through this word. Amen. Sizokhuleka, bazalwane, sikhulekele izwi lethu, sikhulekele inkonzo yomnikelo. Asithandaze. Nkulunkulu oyingcwele, sikunikeza udumo nobukhosi. Nkosi enamandla, siyabona nalapha ezwini lakho ukuthi wena you have this longing to restore the relationship that we had with you, that a lot of years and a lot of experiences could have come across and broken that kind of trust that we once had in you. But I pray, Jesus Christ, that you restore that trust that we had with you, Nkulunkulu onamandla, ukuthi sikwazi ukuthi sikuthembe ngey'mali zethu, sithembeke kuwe ngey'mali zethu, Nkulunkulu oyingcwele. Sithi uma ngabe siyithola le mali osibusise ngayo, silethe kuwena okungokwakho, sikunikeze, Nkulunkulu onamandla, imali yokweshumi ngaphandle kokuthi sincetheze, ngaphandle kokuthi sicabange kabili, ngaphandle kokuthi sikuthandabuze. Ngikhulekela, Nkosi enamandla, ukuthi sikuthembe wena ukuthi unguThixo futhi akukho okungenzeki kuwena. Futhi mangabe uthi wena, Nkosi enamandla, awuzukusishiya, awuzukusiyekela, usho njalo futhi uqinisile. Ngikhulela, Nkulunkulu onamandla, ukuthi vuselela uthando lwakho ezinhliziyweni zethu olwalukhona ekuqaleni, siqhubeke ngalo, Nkosi engcwele, lungapheli, lungapholi, Nkulunkulu oyingcwele. Siyakuthemba-ke namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Amen. Enkosi kakhulu, sisithobeka, siyabulela kakhulu. Silibandla lase-My Father's House Baptist Church sinezaziso zakule veki, ukuthi le veki izawuma kanjani okanye le veki izawuhamba kanjani. Nazi ke izaziso zethu zale veki. Ngomso, which izabe kuMonday, kulapho ii-prayer items esibabe sigqibile uba ngeveki kuzawumane kuthunyelwa ii-prayer items kwigroup yebandla. Sicela ke siqhubekeke ngaloo nto. Sithumele i-prayer items zethu zeveki kwi-group le yebandla. NgoLwesibini siyayazi ke sine-empowerment teachings esithi sizifumane ngo-6. Nazo ke i-prayer, I mean ii-teachings zangoLwesibini sizazifumana nazo. Thursday night teachings zizawupostwa nazo, uzazifumana i-Thursday night teachings kuFacebook Live ngentsimbi yesi-7. I-Thursday night teachings zawufumaneka kuFacebook Live ngentsimbi yesi-7. Also, as ibandla laseMy Father's House Baptist Church, siza kube sine-WhatsApp video call apho silibandla sizawube si-intercede as ibandla ngo-6 ukuya ngo-6:30. Nabani na ke onomdla kule WhatsApp video call yebandla for intercession angathumela iinkcukacha zakhe kum ukuze akwazi ufakwa egrupini for uLwesine, abhalise for uLwesine ngo-6 till 6:30. Please thumela izinto zakho egrupini, kuWhatsApp kum ukuze ukwazi ubhaliswa for i-video call kaWhatsApp yebandla. Until side sibe siyabona ukuthi kulungile ukuthi ibandla liphinde lidibane, iindibano zebandla zisamisiwe. Until kude kubonakale ukuthi kuseyifu ukuthi kudibane nebandla, iindibano zebandla zisamisiwe. Senzela isafety yabo sibathandayo kunye nathi bazalwane. Amen. Should uba ube udinga i-counselling or udinga uncedo ngokomtshato okanye imingcwabo, ungadibana kunye nomfundisi. Should uba udinga uncedo nge-counselling, into edibene nomtshato okanye imingcwabo, ungakhontaktha umfundisi directly. Ukuba ikhona enye into ozabe uyidinga ebandleni, sukoyika, dibana kunye nonobhala webandla. Ukuba ikhona enye into as umzalwane oyidingayo, sukoyika, please thetha nonobhala webandla. Amen. Zikangako ke bazalwane izaziso zale veki. Ukuba kukhona into mhlawumbi ongakhange uyive, please ndiwhatsappele ukuze sikwazi ukucacisela further. Enkosi kakhulu. Ngoku sizawufumana ilizwi eliza kuthi lisityebise emiphefumlweni yethu ngale mini namhlanje. Sizalifumana kumfundisi uMfecane. We are so blessed sileli bandla laseMy Father's House to have him as umfundisi. Siyabulela uBawo ngaye ngokuthi amthembe aze azosolusa sileli bandla. We bless the Lord for impilo yakhe. Sawufumana ke iculo ukuze umfundisi asiphe ilizwi lanamhlanje. Enkosi kakhulu bazalwane. See. Nami kusasa nje kolu suku lwaziwa ngokuba lusuku lwenkosi, isuku olukhethekileyo kwamanye amasuku labekelwa bucala okokuba sikhonze inkosi yethu, inkosi yozuko. Sidumise sinqule uThixo wethu ongumdali wezinto zonke, umdala wexesha kwakunye nomdala wentsuku. Mandithabathe lo mzuzu ndiwufumanayo okokuba ndibulise koomama bonke abandiphulaphuleyo nabalivayo ilizwi lethu, ngakumbi oomama baseMy Father's House Baptist Church. Ndibulise kootata bonke abalivayo ilizwi lam nabaphulaphuleyo kwiindawo abaphulaphule bekuzo. Ndibulise ngokukhethekileyo kwabo baseMy Father's House Baptist Church. Ndibulise abantwana bethu, iintombi kwakunye noonyana bethu nabazukulwana bethu kusasa nje ngegama lenkosi yethu enguYesu Kristu. Ndiyabulisa. Manditsho into yokokuba thank you, Sis Ntosh, for leading us and directing le service yanamhlanje. Enkosi kakhulu, siyabulela. Ndibulele kuThobeka for leading us kwinkonzo yokunikela, esikhumbuza ngokunikela kwethu, which is a principle, njengokuba nje esitsho udadewethu uNtomboxolo. Ndibulele kumama uNgwenya oye wasisowukela aba bazalwane bethu bazalwayo. Ayanda Mdluli, manditsho ndithi kuwe mntanam, njengokuba nje unwabela olu suku lwakho namhlanje, nam njengomfundisi wakho ndikunqwenelela konke okuhle. Inga kungadeda ubumnyama, kutyhile kukhanya endleleni yakho. Inga uThixo angakunceda into obungalikhumbuli izolo lakho, iziphoso zakho othe wazenza, kodwa amehlo akho athi ntsho kuye uYesu, ejonge phambili kwikamva lakho. Ncinci thina kwakunye nawe sisithobeka, njengoba nje niza kucelebrate nani usuku lwenu lokuzalwa, umthandazo wam kuni into yokokuba ingalowo uqalileyo umsebenzi omhle angaqhubeka kakunye nawo kude kufike isuku lwenkosi. Siyabulela kakhulu, siyanithanda, sikunye nani. Enkosi mama uNgwenya once again ngokusikhokhela. Sibulela nezaziso zale veki esizifumeneyo. Mandigxininise kwesi sangolosine isaziso se-intercession ngo-6 in the evening ngolosine. Siza kuba nalento kuthiwa yi-video call apha ku-WhatsApp, apho siza kukufowunelana. Ndiza kufowuna ku-WhatsApp, ndifowunela wena kuloo ndawo ukuyo, and then you come alive or you come live kule group icreatiweyo yabathandazi eMy Father's House, so we can be able into yokokuba sibonane kwaye sikhunge ngezinto ezahlukeneyo ezidla umzi nezinto esidinga uThixo okoba makangenelele kuzo. So ndicela ukukhuthaza, it's only for 30 minutes ngenxa yoba sifuna usave idatha. So we starting ngo-6 and at 6:30 siyagqiba. So ndiyafuna ukukukhuthaza mzalwane wam into yokokuba grab this opportunity yokokuba sibonane, sithethe sibonana, sithandaze sibonane. Khumbula uYesu uthe ababini okanye abathathu xa bathe bavumelana ngantoni apha ezantsi emhlabeni, oko bavumelana ngako nasemazulwini kuya kuvunywa. Abakubophayo ezantsi emhlabeni, ezulwini kuyakubotshwa. Abakukhululayo ezantsi emhlabeni, nasezulwini kuyakukhululwa. That's the power of agreement. So don't miss ngolosine. Please send your, you register kuNtosh, let uNtosh know so that we can add you kule group yabathandazi ngolosine. Masiye ke kwilizwi lanamhlanje lentshumayelo lemfundiso, ilizwi likaThixo. Ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kula ncwadi kaYakobi. Sibuyela back kule ncwadi kaYakobi, siku chapter number 1. Siyaqhuba kusasa namhlanje from uverses number 9. Ndizawufunda kwinguqulelo ezimbini. Xa ndigqiba ukufunda kule yesibini iEnglish, ndibe sendicela umama uZoleka Mbekwana okokuba asikhokhele emthandazweni. Ngokufundwa kwelizwi, ndiyafunda ke nabayifumeneyo kule nguqulo ekuthiwa nguNdikhoyo ka-1996, incwadi kaYakobi, chapter number 1, verses number 9 to verses number 11. Ikholwa elihlelelekileyo malivuye lakuphakanyiswa nguThixo, nekholwa elimi kakuhle nalo malizidle lakuthotywa nguThixo. Kaloku kwanesinana esi sithi shwaka njengentyatyambo esendle, yona ithi lakuvela ilanga liyigqatse ibune, kuphele nokubukeka kwayo, nesinana siya kutshabalala naso, ngoku kanye sisaxakeke yimicimbi yaso. Kwinguqulelo yesiNgesi, I am reading from James chapter number 1, verses number 9 to 11. Believers who are poor have something to boast about, for God has honored them. And those who are rich should boast that God has humbled them. They will fade away like a little flower in the field. The hot sun rises and the grass withers. The little flower droops and falls, and its beauty fades away. In the same way, the rich will fade away with all of their achievements. Mama Umbekwana, over to you, Mkhonzazana kaThixo. Bawethu ingcwele, bawethu namandla onke, Thixo umdali wezulu nomhlaba. Siyabonga baba, siyabulela ukuba usigcinile kude kube leli thuba. Nangeli thuba ke Somandla sisondela kuwe Jehova wemikhosi. Nali lizwi lakho Nkosi seliza kushunyayelwa. Mthethise umntana wakho, sesingaboni yena Nkosi, singavi yena, sive ubukho bakho ubuqu. Thixo umthetheleli wezizwe zonke, siyakumema, sidinga wena ngamaxesha onke. Siyazi ukuthi Nkosi ngaphandle kwakho kulilize. Nangeli thuba ke Somandla kobu bunzima siphakathi kwabo kulo Mzantsi Afrika, siyakumema Nkosi kumanxa sikudinga ngempela Somandla, mthetheleli wezizwe zonke. Hlala nabantwana bakho, ndiyathandaza ndisondela kuwe Jehova ngabantwana bakho, ndibanikezele esandleni sakho. Mayibe nguwe Nkosi oza kubalawula, mayibe nguwe Nkosi ozawuhlala uchikimisa izazela zabo. Makuthi kawuphela amandla, kuthi bawuphelelwa ngamandla endleleni, bonakala ufaka imvuselelo kubo. Mabangamnakugevezela madolo, mababuve ubukho bakho, bakubone ubuqu bakho uNkulunkulu oyingcwele, ngoba akho nto ingenzekiyo ngaphandle kwakho. Zonke izinto ziyenzeka njengoko utshilo elizwini lakho, uthe elizwini lakho izinto ezingakwazi ukwenzeka kuthi zinako ukwenzeka xa sikolwa. Sincede Somandla, usongezelele ukholo, sincede Jehova, usenze somelele kuyo le ndlela. Susa ububhetyebhetye nokuphelelwa ngamandla nangokulahla ithemba. Sincede Somnini nanini, solulelo sohla sakho sinenceba nobubele. uNkulunkulu oyingcwele, ndinethemba, ndikholwa, ndisazi ukuthi nangeli thuba uyibazele indlebe imithandazo yethu, ze singalahli ithemba, singaphelelwa ngamandla kuyo le ndlela. uNkulunkulu oyingcwele, nakwabo sebeluze iifemeli zabo Jehova, bomeleze Jehova kwezo ntliziyo zidandathekileyo zophukileyo, bomeleze mthethelelo wezizwe zonke. Ayikokuphela kobomi oku, umanxa kufanele sisondele kuwe ngamandla sonini nanini. Thixo mthethelelo wezizwe zonke, fikelela ke mthethelelo wezizwe zonke apho ndingafikelela ngakhona. Ndikuthembile, ndikholwa, ndisazi ukuthi konke endikucelayo uyakusenzela, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Amen, amen, hallelujah. Thank you so much, Mama Umbekwana. Siyabulela ngomthandazo kusasa namhlanje. Bazalwane bam, ndingakhange ndithabathe xesha, ndinezinto nje ezimbalwa endinqwenela okokuba siziqwalasele kusasa namhlanje ngokukujonga kwesi sicatshulwa sifunda kuso kusasa namhlanje apha kule ncwadi ibhalwa nguYakobi. Sivile kwezi Sundays zigqithileyo okokuba umbhali wale ncwadi nguYakobi. uYakobi lo ungubrother kaYesu, half brother kaYesu, ongunyana kaMaria kwakunye noYosefu. Siyava kwezi Sundays zigqithayo okokuba ubhala uYakobi ebhalela amaKrestu, ubhala ebhalela abazalwane bakhe abakwindawo ngendawo ezahlukeneyo. And ebhala nje uYakobi, sivile kwezi Sundays zigqithileyo into yokokuba ubhala ebhalela aba bazalwane kwixesha ebomini babo elingumcelamngeni. Aba bazalwane bajongene kwakunye neengxaki ngeengxaki, and ezi ngxaki bajongene kunye nazo kukholeleka into yokokuba ezinye zazo ziza ngabantu, ba-under i-oppression, ba-under i-persecution esuka from ebantwini abaphila nabo. Uyabhala ke uYakobi ebhalela ukubakhuthaza aba bazalwane okokuba kwezo ndawo bakuzo ngeli xesha bajongene kunye nalo lengcinezelo, ngexesha lentlupheko, ngexesha lenkxwaleko, ebabhalela into yokokuba baphile ubuKrestu kanye ngeli xesha lobunzima. So ubhala ke ebhalela ubakhuthaza into yokuba mabayiphile lento yobuKrestu kwezo ndawo ngendawo abakuzo. Sivile into yokokuba uye wabakhuthaza already esithi kubo xa besehlelwa zimbandezelo, behlelwa zizinto, kumelezeke into yokokuba endaweni yento yokokuba mabakhalaze, wathi kumelezeke into yokokuba bavuye, bazibalele ekubeni okokuba basikelelekile xa bethe bahlelwa zintshutshiso, behlelwa zizilingo ngezilingo. Sava into yokokuba uYakobi esithi kwaba bazalwane ekwehlelweni kwabo zezi zinto okokuba kukho ubani kubo oswele ubulumko, kumelezeke okokuba lowo abucele kuThixo. Wasixelela into yokokuba ke lowo udinga ubulumko kuThixo, xa ebucela ubulumko kuThixo kumelezeke into yokokuba angathandabuzi, ngokuba umuntu othandabuzayo xa ecela into kuThixo kumelezeke angayilindeli okokuba uza kuyifumana. Wade wamfanisa kwakunye namaza alwatyuzayo olwandle elatyuziswa ngumoya. Wathi kuye ke lowo akumelezekanga kulindeleke into yokuba uye kuzuza nto kuThixo. Now namhlanje ke siyava apha ku verses number 9 uYakobi uthetha kwakunye eqhubekeka ethetha ebhekisa kubazalwane. Uthi apha ku verses number 9, ikholwa elihlelelekileyo malivuye lakuphakanyiswa nguThixo. Now I want you to understand into yokokuba eligama alisebenzisayo uYakobi apha elithi ukuhleleleka, poor. Eligama lithi poor apha liyakwazi ukuthetha izinto ezahlukileyo. Umzekelo, eligama alisebenzisayo uYakobi apha elingupoor can mean humble, can mean weak, ukuba buthathaka, can mean ukuba poor ezintweni ezibambekayo zelihlabathi. That's what the word poor here can mean. But ndifuna uqonde into yokokuba njengokuba uJames ebhala nje, sisiva apha kule verse into yokokuba Uthi ikholwa elihlelelekileyo malivuye lakuphakanyiswa nguThixo. UYakobi apha ingathi uyasikhuthaza okanye uyabakhuthaza aba bazalwane, because among them ingathi kukho abazalwane abahlelelekileyo. Jonga mzalwane wam, I have come to learn kule minyaka yokukhonza uThixo into yokokuba nangona unintsi lwethu sasithenjiswe ngezindlu zeglass, nangona unintsi lwethu sasithenjiswe ngeemoto ezineviri emqolo ekwamkeleni kwethu Yesu, I have come to learn into yokokuba nangona simamkele nje uYesu saba ngabantwana bakaThixo abazizidalwa ezintsha ngenxa kaYesu Kristu nokholo esinalo kuye, yet you can still find abazalwane abaphuwa kwizinto zelihlabathi. Bakhona abazalwane, mzalwane wam, ndifuna undive namhlanje okokuba ungomnye wabo, okokuba ungomnye wabazalwane nawe ongenanto ebambekayo, ongenampahla zakanokutsho, ongenamoto, ongenayo nendlu mhlambi yeyakho ebizwa ngegama lakho. I want you to understand okokuba awukho wedwa mzalwane wam, bakhona nabanye banintsi nabo abangenanto zibambakalayo zelihlabathi, abangenazindlu namoto nampahla kanokutsho esegameni labo, but yet basamkholwa uThixo, yet basamthembile uThixo, yet basathembele kuThixo kwimeko ezinjalo. Jonga, xa ndizawugqitha manditsho into yokokuba kwanoYesu lo amehlo ethu esiwasekuye, kwanoYesu Kristu lo silandela yena, naye wayengenandlu iye yakhe. Naye uYesu Kristu siyava into yokokuba wayengenakariya donki eyiye yakhe, de wathi ngelinye ixesha eza kungena eJerusalem wathuma abafundi bakhe okokuba mabahambe bayokulanda iesile. Wathi kubo, xa umntu walo eli esile enibuza okokuba nilisaphi, ze nimxelele okokuba liyafuneka enkosini. Bamba nantsi into, siyayibona okokuba naye uYesu wayengenabutyebi bubambakalayo belihlabathi. So I want you to know, mzalwane wam, into yokokuba you are not alone, kube kanti ungumntu ohlelelekileyo. And ekuhlelelekeni kwakho kusasa namhlanje ndifuna ukukukhuthaza and ufumane inkuthazo, ngokuba uYakobi uthi apha ikholwa elihlelelekileyo malivuye lakuphakanyiswa nguThixo. Underline, lakuphakanyiswa nguThixo. Ngamanye amazwi uYakobi is giving us hope yento yokokuba imeko yakho ayizokuhlala injena. Imeko yakho ayizokuhlala iyile nkangeleko iyiyo. Ungomso wakho might not be the same like yesterday wakho. Therefore bambelela kuYesu, ukholo lwakho ungaluvumeli okokuba maludake ngenxa yinto yokokuba ungena material stuff ezibambakalayo onokwazi ukuzilatha. Uthi uYakobi apha kwaba bazalwane, lo mzalwane ke uthe waphakanyiswa nguThixo. Jonga, xa uthe waphakanyiswa nguThixo, uthi uYakobi kuza kufuneka into yokokuba uvuye, uvuyele ukuphakanyiswa nguThixo. Ndicela ukhawuleza ndithethe le nto, ntomboxolo. Bamba nantsi into zodwa, Nomabhelu, nantsi into, bamba mntanam, bamba nantsi into before ndigqithe ndiye kuverses number 11, number 10 and 11. Jonga mzalwana wam, jonga two things endifuna uzijonge apha nezinto endifuna uzibambe, mama uMbekwana, mama uMdluli. Nazi izinto zimbini, sisiNonhlanhla, endifuna uzijonge, Yolanda, nawe Maqathase. Jonga xa ikholwa elihlelelekileyo lithe laphakanyiswa nguThixo, kudingakala okokuba malivuye. Ithi lento kum into yokokuba likhona ithemba, lento yokokuba ekuhlwempuzelekeni kwakho, ekuhlelelekeni kwakho, uThixo unako ukukuphakamisa. Khumbula okokuba uDavide uthi kwindumiso, Mendisa, uthi uDavide, Siphamandla, kwindumiso, lelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo, elimiweyo kwakunye nabahleliyo phezu kwalo. Aqhubeke athi igolide kwakunye nesilvere zezikaYehova. And uThixo ethanda njengokuba e-owna yonke into, he can turn around imeko yakho instantly. He can turn around imeko yakho at the blink of an eye. UThixo, he can turn around the situation yakho ethanda over a night, suddenly. UThixo, he can turn it around imeko yakho, and esebenzisa into wena othe xa uyijonga wayi-undermine. Let me remind you, Mamungwenya, let me remind you, Mamunjajula, Qhamane nawe Nande, into yokokuba Lindokuhle, siyava kwiTestamente endala into yokokuba kwakukho lo mama indoda yakhe eyayingumfundisi yaswelekayo, yashiya lo mama kwakunye nonyana ababini, and lo mama ehlelelekile, elihlwempu. Lo mama udibana kwakunye nomprofeti kaThixo. Xa ethetha nomprofeti kaThixo uElijah, athi kuye, aba bantwana bam bobabini, umntu umyeni wam afe emtyala, uyeza uzokubathimba aba bantwana, andinanto yokumbhatala. If uElijah xa ethetha nalo mhlolokazi, ubuza kuye onto yokokuba yintoni na onayo endlini. Athi lo mhlolokazi xa ethetha, ndinehintyana nje encinci yeoyili. Athi uElijah kuye, jonga ke, hamba iye endlini, ufike uvala uminyango, but before ufike endlini uvala umnyango, athi boleka kubamelwane bakho iimbombosi, amadingidingi, iikhonteyina. Ugqiba kwakho uye endlini, ufike uvale umnyango, uthathe le oli, le yintyane olunayo, ugcwalise loo madingidingi, ezo mbombosi, the containers ngayo. Yasibalisela iBhayibhile into yokokuba lo mfazi wenza njengoko indoda kaThixo yayithetha. And uthi xa esibalisela unobalisa into yokokuba lo mfazi wagalela kwagcwala zonke iikhonteyina, kodwa xa kuphela iikhonteyina zokugalela, yaqamka nayo ioyili, yaphela. Why ndisiza neli bali nje? I want to show you into yokokuba uThixo can turn around imeko yakho suddenly, if only uThixo umethembile. Siyava apha ku-verses number 11, verses number 10. When we read verses number 10 and verses number 11, uyaguquka ke uYakobi, because ku-verses number 10, I mean verses number 9, sorry, ku-verses number 9 uYakobi ifocus yakhe ikubazalwane abahlelelekileyo, enikezela ithemba into yokokuba mabavuye ngokuba xa bethe baphakanyiswa nguThixo. Naw bazalwane bamjonga xa imeko yakho itshintsha, because sinabantu. Elenene nenyaniso. Abafika kuThixo bafika ecaweni abantu bengaphangeli. Mandenze umzekelo, I have seen this thing apha My Father's House Baptist Church. Bafika abantu bengaphangeli, umuntu afike elila, umuntu ehlelelekile, alila afuna umsebenzi, athandaziswe, athandazelwe, afastelwe umuntu okokuba makafumane umsebenzi. Nyani umuntu amfumane umsebenzi, but athi xa umuntu eqeshiwe alibale ngoThixo. Alibale umuntu ngoThixo, ahambe ayokubulela amanyange, ayobulela izinyanya, ayobulela abaphantsi, ayobulela wonke omnye umuntu, but alibale ukubulela uThixo. Ndiva uThixo kwincwadi yeNdumiso chapter number 50 verses number 15 esithi, thobeka, biza mna ngemini yembandezelo, mna ndikuhlangule, wena undizukise. Ulindele wena uThixo okokuba xa ethe wakwenzela okuhle okulungileyo, nqatyisa into yokokuba ungalibali ukubuyela kuye. Sinabazalwane zodwa abathi xa belungelwe bencedwe nguThixo bamlibale Ayanda Maxathasi uThixo, bahambele kude kunoThixo. And uYakobi apha uthi kuverses number 9, xa ke ikholwa elihlelelekileyo lithe laphakanyiswa nguThixo kuza kumelezeke livuye. And ungalibali mzalwane wam okokuba uyokuyibulela intaka yobusi. Kuverses number 10 uYakobi changes the tune, afocuse kumakholwa azizinana. Athi ke nekholwa elimi kakuhle nalo malizidle lakuthotywa nguThixo. Kaloku kwanesinana esi sithi shwaka njengentyatyambo esendle. Jonga mzalwane wam, jonga, I have come to learn, in fact I have come to witness into yokokuba abantu abanezinto, abantu abame kakuhle, kwa namakholwa abanye aba bangabazalwane bethu, bathi ngenxa into yokokuba bona beafforda ihairpiece ye-2.5 ne-3000, bona babajongele phantsi abanye abantu. Athi umuntu ngenxa into yokokuba enemoto ezimbini ezipakileyo ecaleni kwendlu, ababalele abanye abantu into yokokuba abasozizinto. Ndifuna ukuxelela namhlanje njengokuba uYakobi esitsho nje into yokokuba nawe wena ome kakuhle, wena osisinana, kumelezeke okokuba ulindele ukuthotywa nguThixo. Njengokuba nje uphezulu ehashini, abanye abantu bajongele ezantsi, kumelezeke uyilindele into yokokuba uThixo uza kukuthoba. And athi ke uYakobi apha, xa uThixo ethe wakukuthoba, nawe kumelezeke okokuba uvuye wakuthotywa nguThixo, ungathotywa ngabantu. Because xa uthotywe nguThixo, he will still take care of you nangona ekuthobile. Thank you Moya Ingcwele. Ndicela uthetha lento Mendisa, ndicela uthetha lento Khanyo, ndicela uthetha lento Jerry. I have come to witness bazalwane bam into yokokuba izinto zalomhlaba zezomzuzwana, azilasti kude kuphele. Ndibone abantu abanintsi ebebenezinto bekhukhumele bengabazi abanye abantu, and uThixo over a sudden wabathula mamuzwakele, wababeka phantsi. Jonga mzalwana wam, ndithini? Ndithi kuwe, ngenxa into yoba namhlanje uafforda, ngenxa into yoba namhlanje imeko yakho igrand, ume kakuhle, jonga suvuyela ukuba kuloo position, ucinga into yokokuba i-forever. While ukulo position, while unezo opportunities zento yokokuba mawukwazi into yokokuba ube grand, ulale utye okufunayo, uvuke utye okuthandayo, while ukwezo opportunities zento yoba mawutyibilike kwijeli necustard, while ukwezo opportunities zenqatha, never forget abo baphantsi kwakho, abo balandela wena. Never forget abo bangathathi ntweni, because ungomso akumazi okokuba uza nantoni. Because uyasixelela uYakobi apha, if you read verses number 11, in fact towards the verses number 10, athi kaloku kwanesinana esi sithi shwaka njengentyatyambo esendle, athi yona loo ntyatyambo ithi lakuvela ilanga liyigqatse ibune kuphele nokubukeka kwayo. Andeba seke wambonana umuntu onemali, umuntu ebenemali elala nge-makeup, avuke nge-makeup, umuntu ebenemali obreakfast akaspare, ayodinara kwaNando's, ayosophora endaweni ethile. Andaba seke wambonana xa imali iphelile okokuba ubanjani. Nantsi le picture apha kuverses number 11, kule flower athetha ngayo uYakobi, athi apha into yokokuba yona ithi lakuvela ilanga liyigqatse ibune kuphele nokubukeka kwayo. Sithi ngokube sikwazi into yokokuba unxiba izihlangu zakanokutsho, ngokube sikwazi okokuba uhamba ngeemoto zexabiso, but sidibane nawe sesingasakukhumbuli nokukhumbula, singasakwazi nokokolatha. Seke wadibana nomntu ebegeza, enyevula, e-undermine abanye abantu, udibane kunye naye emqhuqhwasi, ehlile ehashini lamwisa phantsi, uthi ungamrecognize nomrecognize na okokuba nguye lona. Uthetha into enjalo uYakobi apha, into yokokuba ixesha liyafika into yoba le ntyatyambo itshiswe lilanga ibune kuphele nokubukeka kwayo. Athi nesinana siya kutshabalala naso ngoku kanye sisaxakeke yimicimbi yaso. Masivale mzalwana wam. Xa sivala ndivumele ndithethe izinto zibe mbalwa ezi ndifuna ukushiya kwakunye nale mibuzo ukuze ucingisise. Mandithethe izinto zibe mbalwa, mandithi kuwe elenene nenyaniso leli lento yokokuba uThixo he is not interested kwizinto zomzuzwana. uThixo i-interest yakhe kuwe ayikho kwizinto onazo, ayikho kwezimoto nezimali. Jonga, uThixo mzalwana wam akekho bothered nguwe okokuba mawube rich, but uThixo ndiyakholwa okokuba unengxaki when the riches have you. Because once you allow the riches of this world, izinto ezi-temporary, to have you, ziyakususa kuThixo. uYesu uthi xa eyithetha lento athi akukwazi ukukhonza nkosi zimbini ngexesha elinye, enye iza kusilela, enye iphakame. Therefore, I want you to know okokuba ekubeni kwakho nezinto, inga ungangavumeli okokuba izinto onazo to have you. Whatever our social or economic situation, apha siyabona into yokokuba uYakobi challenges us okokuba sithi look beyond yona, sithi look to our eternal advantage. What we can have kuYesu Kristu than what we can have kulomhlaba utshabalalayo. Ngamanye amazwi mzalwana wam, what we can have kuYesu Kristu outweighs anything kobubomi. Ndifuna uyazi loo nto leyo. Ukwazana kwakunye noYesu njengenkosi kwakunye nomsindisi kuyinhlanhla oko, and ukwazana kwakunye noYesu njengenkosi nomsindisi isinika iposition eyona yona position ikhe yaphakama apha emhlabeni where we find our dignity kuyo. So wena upoor, wena uhlelelekileyo, never undermine yourself, never allow your circumstances to undermine you, never look down to yourself, because uYakobi apha uyasixelela okokuba nathi thina sipoor kwizinto zobubomi, we have something to boast about xa sikuye uYesu. Nawe wena unezinto zonke, ngabula wena osisinana, kumele ze kukhumbule into yokokuba liyeza nawe ixesha lakho lokokuba mawehlelwe sisehlo, uThixo akuthobe okokuba uphakamile. And xa uthe wathotywa nguThixo, kumelezeke into yokokuba ungaqalekisi uthukise. Xa ndivala, ndicela ukushiya nale mibuzo with hope yento yokokuba uzawukuzikisa ucinga ngayo okokuba ubutyebi namandla kwakunye ne-status mean nothing to God. Then mandikubuze into yokokuba why do we attribute so much importance to them? Yintoni le nto yethu sithi ngoku sisazi okokuba ezi zinto ziyinkukuma, imali yinkukuma sayisha. Jonga mzalwane wam, akukho namnye kubantu bebezizinana abathe xa bafa bayongcwatywa nemali, bayongcwatywa nemoto, njengokuba nje kungekho namnye othe wafa enempahla kanokutsho angcwatywe kunye nayo. Zithi ezi mpahla zakanokutsho besigqantsezelana ngazo xa sibhubhile zibe ngamalapho okukorobha kwabaphilayo. Then if siyayazi into yokokuba ezi zinto mean nothing kuThixo, umbuzo wam uthi why do we attribute so much importance kwezi zinto? Why do we give them so much honor kwezi zinto? De ade athi okokuba kukho abantu ababini abahamba bobabini, omnye ongathi unemali kunomnye, side sibuse lo ingathi unemali kunalona ungenamali. Why are we doing that? Buzo wami wesibini uthi ingaba your material possessions zikubangela na into yokokuba ii-goals zakho nezizathu zakho zokuphila uphilele zona na? Okokuba bezinokuphasalaka zihambe, ungenza ntoni? What will you do okokuba you can lose everything? Jonga mzalwana wam, what you have in your heart, not ebhankeni yakho, kwi-account yakho, kwispaji sakho, yeyona yona nto ibalulekileyo kuThixo, and yeyona yona nto endikholelwa okokuba will endure for eternity. uThixo makasikelele ukufundwa nokufundiswa kwelizwi lakhe ngoYesu Kristu oyinkosi yethu. Amen. Masithandaze. Thixo wethu, nzulu yemfihlakalo, nzulu yesimanga, wena ongoyise wenkosi yethu enguYesu Kristu, emini maqanda nje phambi kwetrone yakho yobabalo siyazithoba, siyathandaza ngegama likaYesu. Thixo, siza kuwe ngexesha elinje lokushukunyiswa kwezisekelo. Economy yeli hlabathi, it's been shaken. Impilo zethu, they have been shaken. Siza kuwe ngexesha elinje, Thixo namandla onke, apho Thixo oyingcwele izigwili, they have become selfish. Some, they have come to learn into yokokuba ubunana babo abubalulekanga. Thixo, siza kuwe ngexesha apho the poor, Thixo lamandla onke, kuvakalayo khona ubuhlungu nobunzima. Ndiyathandaza ngegama likaYesu Kristu phezu kwempilo nobomi babantu bakho. Thandazo wami emini nje, Thixo namandla onke, inga amehlo ethu singawasa kuwe Yesu Kristu, wena oyimbangi nomgqibeleliso wokholo lwethu. Emini nje, Thixo, ndikhumbula umama uNgwenya ongaziva kakuhle empilweni. I pray for a speedy recovery phezu kwempilo nobomi bakhe. Ndikhumbula Thixo umzalwane wethu uMzwandile wakaClay. We bless your name, Thixo namandla onke, for your divine protection upon him. Thixo wethu, xa siqala le mini, siqala le veki intsha, ndiyathandaza okokuba ilizwi lakho maliqhubeke lisikhanyiso endleleni yethu, siphatha sibane ezinyaweni zethu. Sincede ungasivumeli uba singene ekulingweni, usisindise kwinkohlakalo yongendawo. Lubuye luthi ufefe lwenkosi yethu enguYesu Kristu, uthando likaThixo nobudlelwane bukaMoya Engcwele lusongamele ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Xa sivala, khumbula mzalwane wam into yoba nobuhlwempuzelekile, uThixo uyakuthanda. Khumbula wena osisinana into yokokuba ezo zinto uThixo akunike zona, akakunikanga into yokokuba uundermine abanye abantu, akakunikanga into yokokuba ube bhetere okanye uzenze bhetere kunabanye abantu. Kwaye khumbula into yokuba akukho nto ipermanent, wena usisinana. Khumbula into yoba kukho nto ipermanent apha, zonke izinto zalapha zezomzuzwana. Njengokuba ilanga liphuma liyitshisa intyatyambo yasendle ibune, nawe ungahlelwa lixesha sisehlo ngexesha lakho. And xa uthe wahlelwa sisehlo ngexesha lakho, ndicela ukukukhuthaza into yokokuba ungamqalekisi uThixo xa ethe wakuthoba, kodwa uvuyele ukuthotywa nguThixo. Kwakhona wena ohlelelekileyo nohlwempuzelekileyo, xa ethe uThixo wakuphakamisa, ungaze uyenze le nto yenziwa ngabanintsi yokokuba uyilibale intaka yobusi. May the Lord bless and keep you. In Jesus' name, thank you so much. Siqala iveki entsha, singazilibali izaziso zayo. Mna kunye nawe masiphinde sithethe kwakhona ngolosibini, siphinde sithethe kwakhona ngolosine. Siyaqhubeka ke sithandaza, sithandazelana, sithandazela nehlabathi, sithandazela abamelwane nezihlobo nezalamane zethu ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Be blessed and be encouraged. In Jesus' name, amen.